Такой очень теплый. Ӕхсызгон хабар Италийӕ. Туристты ӕппӕтадӕмон фестивалы нӕ телеканалыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Номинаци «Хуыздӕр туристон промо» сӕ бахастой, чи фесгуыхт, уыдоны номхыгъдмӕ. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ италиаг телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ скӕндзысты октябры. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз конкурсы архайынмӕ курдиӕттӕ 10 800 адӕймаджы балӕвӕрдтой. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой 90 промо-роличчы. Се хсӕн нӕ телекомпани дӕр афтӕмӕй. Бацӕттӕ сӕ кодтой Испанийы, Америчы, Италийы, Австрийы, Францийы ӕмӕ Мароккойы телекомпанитӕ. Ацы аз фестиваль бабастой зындгонд шведаг режиссер ӕмӕ сценарист Ингмар Бенгманы номимӕ. Италийы ацӕудзӕн маэстройы рагон кинонывты равдыст. Ӕвдӕм октябры та ӕппӕтадӕмон кинофорум кадджын уавӕры сӕхгӕндзысты. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты лӕвӕрттӕй.